Nii, ja nagu arvutist ja raadiotest veel vähe oleks, saime veel hea sõbra käest, kas ta nüüd just hea sõbra on, aga lihtsalt tegelane, telefoni peakomplekti 2,5 mm, siis mõned laadjad, ja mingi firma oma. See on üldse üks kahtlane ühendus, mida me ei tea, mis sellega teeme. Ja üks oli veel see autoadapter oli ka olemas. Aga see on üldiselt kõik selle kohta, mis meil õnnestus täna saada, nii et järgmise korra.